Уе изӕр хорз нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ. Диссаджы райдзаст хурбоны фӕстӕ изӕры рог уддзӕф тынг ӕхсызгон вӕййы зӕрдӕйӕн. Уӕдӕ уӕ фӕскуыст ӕмӕ хурвӕлладӕй ацы сахат хонӕм нӕ программӕйӕн снывонд кӕнынмӕ. Бацӕттӕ уын кодтам ног темӕтӕ, уӕдӕ нӕм саккаг кодтой цымыдисаг уазджытӕ дӕр. Ныхас кӕндзыстӕм фадынӕгыл, кор кӕй хонынц, уыцы низыл, цас тӕссаг у ӕмӕ дзы хи бахъахъхъӕнынӕн куыд ис, уӕдӕ ма дзурдзыстӕм бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ тӕвддонӕй фӕхицӕн кӕныны мадзӕлттыл дӕр. Дыууӕ къуырийы ӕмгъуыд ӕнӕмӕнг у, цӕмӕй йӕ фӕкъаддӕр кӕнӕн ис ӕви ма исты гӕнӕн уа. Уӕдӕ ма ӕрныхас кӕндзыстӕм Дзӕуджыхъӕуы культурон цаутӕй иууыл цы ӕрыгон театр нӕм фӕзынд, уый премьерӕйыл. Райдайӕм уӕдӕ. Театр «Интернационал» хонынц ма эксперименталон ӕрмадз дӕр. Архайынц дзы, аивадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, ахӕм адӕм. Ацы театры нӕй сӕрмагонд уагӕвӕрд. Цы актертӕ ӕмӕ дзы режиссертӕ ис, уыдон ӕмхиц сты культурӕмӕ, тырнынц ног зонындзинӕдтӕм. Абоны онг уал фӕсивӕд сӕвӕрдтой ӕртӕ спектаклы. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сценӕйы дзурдзысты канд уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзагыл нӕ, фӕлӕ ма иннӕ адӕмыхӕттыты ӕвзӕгтыл дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ та нӕ радзурдзӕн театр «Интернационал» актер Гагуылаты Сослан. Дӕ изӕр хорз, Руслан. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй махӕн тынг ӕхсызгон у ӕмӕ мӕнӕн дӕр, стӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр у тынг цымыдисаг, цы театры кой кӕнӕм, уый. Радзур ма нын чысыл уыцы театры тыххӕй. Театр хуыннуй «Интернационал», айӕй металлургти галауани. Йӕ сӕргълӕууӕг ӕй Дарчити Хетӕг. Ци был радзорун ӕнгъезуй. Ӕз ма мӕхуӕдӕг ӕрӕги ӕрбацудтӕн. Вот раги си нӕ косун, ӕрӕги ӕма ке хӕццӕ ахур кодтон, етӕ мӕ фӕдздзурдтонцӕ, айда дан спектакль саразӕн, мах дӕр сараздзӕн, цӕмӕннӕ ба нӕ, уомӕн ӕма айвади архайун ӕма мин хъӕбӕр ӕхсицгон фӕууй уӕхӕн, уӕхӕн экспериментти архайун. Дзӕгъӕл ӕвӕццӕгӕн не схуыдтат эксперименталон, зӕгъгӕ, ӕмӕ иннӕтӕй цӕмӕй хицӕн кӕны. Ӕрмӕст мӕнӕ эксперименттӕ дзы кӕй цӕуы, уый тыххӕй, ома стӕй уагӕвӕрд дӕр дзы нӕ зонынӕй. Ӕвӕццӕгӕн эксперимент фиццагидӕр уомӕн ӕй, ӕма ци площадкӕбӕл февдесӕн, е ӕй нӕ театрдзаутӕ куд сахур ӕнцӕ, уоййасӕн ома ӕй камерный. Камерный площадка, камерный площадке ба алкӕддӕр фӕууй зиндӕр. Уомӕн ӕма устур сценӕбӕл ку уай, уӕд ес по технике косӕн. Фал цӕсгоми цӕсгоммӕ ку уай зрительмӕ, мӕнӕ дӕу хӕццӕ ку дӕн, уотемӕй ба сайӕн зиндӕр ӕй. Ма уой туххӕн архайун гъӕуй, цӕмӕй зритель ӕууӕнда, удта дӕхуӕдӕг дӕр цӕмӕй ӕууӕндай фиццагидӕр. Ӕвӕццӕгӕн, уомӕ гӕсгӕ, уомӕ гӕсгӕ удта ма уӕхӕн театрти ӕвзарун фулдӕр ӕнгъезуй. Гъома государственный театр ку уа, уоми фӕууй цидӕр закъӕнттӕ, цӕбӕлдӕрти дзорун нӕ фенгъезуй, цидӕртӕ ӕвдесун нӕ фенгъезуй. Эксперименталон театри ба ӕнгъезуй дӕ уоди цидӕриддӕр ес, дӕ сӕри цидӕриддӕр ес, еуой равдесун зрителям. Мӕнӕн нӕ режиссертӕ дӕр ӕвдисынц, куыд архайут, уый. Ӕмӕ ӕрӕджы дӕр ма уым уыдис спектакль, фыццаджы дӕр мӕ фӕндыдис уый тыххӕй зӕгъын, ӕмӕ ма айрох хицаумӕ дӕр райдыдтай дзурын уӕдмӕ, ома премьерӕ уым уыдис. Арфӕ дын кӕнын уый тыххӕй дӕр. Ӕмӕ мын цымыдисаг у, цӕй тыххӕй уыди, стӕй цы дзы йӕ апп, йӕ сӕйрагдӕр апп цы уыди уыцы театр, едӕн спектаклӕн? Раст зӕгъгӕй дин ку зӕгъун, вот театр абсурда ка, еци аци пьесӕй театр абсурда. Ӕма ин йӕ хъаппа балдӕрун уотӕ ӕнцон нӕй. Мӕмӕ уотӕ кӕсуй, ӕма нур дӕр, ӕвӕццӕгӕн, Эжен Ионеско автор ци зӕгъунмӕ гъавта, уой дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нур дӕр ма нӕ балдӕрдтан. Фал нӕхецӕн цидӕр гъудитӕ цидӕр гъудитӕ балдӕрдтан ӕма сӕ еу ӕй уӕхӕн, ӕма нӕ ӕхсӕнади ес берӕ адӕм, кӕцитӕ сӕ хӕдзари ци косунцӕ, е бӕрӕг дӕр нӕй. Ма мӕн аци лӕг ма ӕз ци фӕлгонц гъазун, е бонӕ сӕ цардӕй фӕццох кӕнун кодта дууинсӕй кизги. Ома йӕхе хонуй ахургӕнӕг ӕма ӕрбакӕнуй уотӕ рауадӕй ма мах ӕхсӕнади дӕр фӕууй арӕх уотӕ ма ну кӕсдзӕнӕ ести хабӕрттӕмӕ. Ма уӕхӕн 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 хабар рацӕуа ма кадӕр кедӕр рамардта, ма си фӕдздзорунцӕ, на а заманай адӕймагӕй некӕд некӕмӕн неци ракӕндзӕй. Фал уӕхӕн адӕм ес мах ӕхсӕнади дӕр. Ӕма, ӕвӕццӕгӕн, уобӕл дзорӕг ӕй аци пьесӕ, ӕма цӕмӕй. Нӕ цӕстингас ӕркосун кӕнӕн ӕма цӕмӕй балдӕрӕн, ке уӕхӕн гъуддӕгтӕ мах царди гъӕуама ма уа. Куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй зын раиртасӕн у, нӕ загъта йӕ дӕхӕдӕг дӕр цы ахуыцӕ истӕй, о, цӕй тыххӕй у уый дӕр. Ӕмӕ уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕздӕхут мӕнӕ раздӕр театрмӕ цы цӕстӕнгас дардтой, уымӕ, ома хъуамӕ зритель йӕхӕдӕг бамбара, цӕуыл дзуры актер, уый. Ныртӕккӕ бирӕтӕ афтӕ не сты, ома мӕнӕ зрителӕн хъуамӕ бамбарын кӕнӕм, хуыздӕр ын ӕй аныхъуырын кӕнӕм, цӕмӕй йӕ хуыздӕр бамбара, зӕгъгӕ, уӕд сымах та фӕстӕмӕ здӕхут ӕмӕ цӕмӕй йӕм Расагӕй эксперимент алкӕд уотӕ нӕ фӕууы, ма мӕнӕ естӕ не змӕнтӕн, ма цӕмӕй нецибал дӕр зритель, фал мӕмӕ гӕсгӕ эксперимент гъӕуй, фал гъӕуама сӕрӕй косун гъӕуй, цӕмӕй зрителӕн уа ӕнцондӕр. Уодимӕ гӕсгӕ хуыздӕр бамбардзӕн йӕхӕдӕг дӕр. Мадта, мадта. Еу еу уӕхӕн цау нӕбал рауадӕй, ӕнӕрадзорӕн нӕййес. Мӕнӕн уӕдӕй цӕбӕл дзурдтон, ома зӕгъун, адӕм гъӕуама сӕ кӕрӕдземӕ кӕсонцӕ, гъӕуама кӕрӕдземӕн ӕнхус кӕнонцӕ. На спектакле еу еу уӕхӕн уӕхӕн сценӕ ес, ӕма ци мӕ партнеркӕй, еци кизгӕ ке рамарун, е рацӕуй зрительмӕ, авансценӕмӕ ӕма гъӕр кӕнуй зрительмӕ. Помогите! Ӕнхус коруй, помогите! Ма райдайуй сабургай, сабургай ма гъӕр кӕнун райдайуй фӕстагмӕ. Помогите! Зрителӕн ӕ тӕккӕ цӕсгоммӕ. Еу репетици уотӕ рауадӕй, ӕма еци кизгӕ ка егъӕр кӕнуй, къразгӕ ка ибадтӕй игон, металлурги къразгӕ. Ӕма ӕвӕццӕгӕн цӕрбиццеутӕ фегъустонцӕ бунӕй калудтӕй, ма нӕмӕ гъӕр кӕнунцӕ. Что вы там делаете? Ма нӕ режиссер фӕттарстӕй, ракастӕй ма репетиция, репетиция, репетиция. С репетицией дарддӕр цӕуй, ӕз, ӕз еци кизгӕмӕ бацудтӕн, ма мӕн нуртӕкки рамардзӕнӕн, е сӕрмӕ лӕуун, ма дин еци дууӕ биццеуи ӕрбатӕхунцӕ медӕмӕ. Ци тар, мӕхуӕдӕг уӕхӕн тарст фӕккодтон, цӕккӕтӕ зӕгъунмӕ, сӕхуӕдтӕ ами фӕннӕмдзӕнцӕ. Е цӕбӕл дзорӕг ӕй? Уотӕ ӕхсизгон мин адтӕй, ке уӕхӕн куд ӕй зӕгъон растдӕр? Базыдтой йӕ, кӕй сӕ нысайут, уый Байзудтонцӕ, байзудтонцӕ, ӕма ӕма син уӕлдай син нӕ адтӕй. Ӕрбацудӕнцӕ, нӕ баууӕндтӕнцӕ, ома мадӕ ма сайг кӕнуй еци биццеу. Репетиция, репетиция, ма адӕймаги ба ӕцӕгӕйдӕр марунцӕ. Схизтӕнцӕ ӕцӕгӕйдӕр, ма сӕ цӕстӕмӕ син ку бакастӕн, уӕд фӕттарстӕн. Ма син мӕнӕ нуртӕкки мӕ фӕндуй зӕгъун, боз, гъӕуама нӕ адӕм хеуӕхӕн унцӕ. Ӕз та ууыл ахъуыды кодтон, ӕмӕ зӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕй уыйас хорз ахъазыдыстут ӕмӕ сӕ бауырныдта, нӕ? Уый зӕгъынмӕ хъавыд. Уотӕ гъазта еци кизгӕ ма баууӕндтӕнцӕ. Баууӕндтӕнцӕ, ӕма ӕцӕгӕйдӕр ӕнхус ӕнхусмӕ фӕззиндтӕнцӕ. Ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай уыд, мӕнӕ дӕхӕдӕг дӕр мӕ загътай, ома мӕнӕ мах ныртӕккӕ куыд бадӕм, афтӕ сын ӕмбарын кӕныс, ӕмӕ уый цас раст у. Ӕгӕр нӕ фӕтӕрсдзӕни уӕд адӕймаг йе рафты. Фӕтӕрсдзӕни, ӕма нӕ жанр, нӕ жанр ӕй ужасы, хоррор. О, расагӕй камерный, камерный площадкабӕл ну, ӕз гъӕр кӕнун нӕ уарзун, фал аци спектакли егъуди адтӕй ӕвӕдзи уӕхӕн, ӕма еци ужас кай, уой ӕнӕдзоргӕй дӕр гъазтан, фал ӕнӕгъӕрӕй дӕр си нӕ рауадӕй. Ӕмӕ мӕнӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй мады Сослан кусыс сабийы, уымӕй уӕлдай ма кусыс Дыгурон драмон театр дӕр ӕмӕ стӕй ма интернационалы базыдтам ӕй ныртӕккӕ. Ӕмӕ уӕддӕр дӕхи фылдӕр кӕм ссардтай, кӕд раст у уыцы фарста уӕд? Рӕсӕгӕй мӕхе не ссырдтон, мӕхе нур дӕр ма агорун, фал мӕ бон зӕгъун ӕй, ке айвадӕ мин фагӕ нӕ фӕккӕнуй ӕма нӕ зонун. Бынат, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цавӕрдӕр дӕхицӕн ногдзинӕдтӕ исыс, нӕ? Зӕгъӕм, сывӕллӕттимӕ дӕр ма кусыс ӕмӕ ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кӕнет, зӕгъӕм, сывӕллӕттимӕ куыстмӕ ма уымӕй уӕлдай ныртӕккӕ мӕнӕ хистӕртимӕ дӕр. Сывӕллӕтти хӕццӕ косун е ӕппундӕр ӕндӕр кустӕй, уоми ӕндӕр ӕндӕр хузи зиндзийнӕдтӕ си ес, уомӕн ӕма сувӕллон ӕрбацӕуй ӕма хъуамӕ естӕбӕл сахур кӕнай зрители дӕр, фалӕ сувӕллони фулдӕр. Сувӕллони фулдӕр, сувӕллони ахур кӕнун зиндӕр ӕй. Уомӕн ӕма фиццагидӕр гъӕуама балдӕрай, дӕхуӕдӕг ести зонис, удта фиццагидӕр ӕз Мӕхуӕдӕг сӕ хӕццӕ ахур кӕнун, уой фӕсте ба уони. Фӕстӕмӕ куы раздӕхӕм Ирманы театры интернационалмӕ, уӕд кусдзӕнӕ ма дарддӕр семӕ? Ку фӕдздзоронцӕ, уӕд цӕмӕннӕ? Ну, аци спектакль ма гъаздзиан, аллемӕй дӕр гъӕуама еу хатт уӕддӕр гъазун. Зритель ку уа, уӕд. Куыд зонӕм, афтӕмӕй уыцы театрӕн ма цымыдисаг хабар уый у, ӕмӕ билеттӕ дзы уыйас нӕй, фӕлӕ мӕнӕ донаттӕн. Афтӕ цы нӕ хуынц? Мӕхуӕдӕг дӕр ӕрӕги балдӕрдтӕн сей. О, уый дӕр, куыд зонӕм, афтӕмӕй раздӕр ӕхфтӕ уыди, нӕ? Раздӕры театрты истори. Ӕвӕдзи, уотӕ адтӕй. Ӕз еци рӕстӕгутӕ нӕ баййафтон, фал хъӕбӕр раги адтӕй, фал ӕвӕдзи уотӕ адтӕй. Уый куыд дӕумӕ гӕсгӕ куыд у, хорз у, взӕр у? Мӕнмӕ гӕсгӕ хуарз ӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ хуарз ӕй. Ӕвзарӕн еци нӕуӕгдзийнадӕ махӕн мӕнмӕ гӕсгӕ хуарз ӕй. Ӕз мӕхуӕдӕг фиццаг ку рбацудтӕн интернационалмӕ, уӕд мӕнӕн адтӕй цимидес, мӕнӕн мӕн зӕрдӕмӕ фӕццудӕй е. Е хуарз ӕй, ома дӕхемӕ куд кӕсуй, уотӕ бафедӕ, уотӕ бафедӕ. Ма мӕмӕ гӕсгӕ хуарз ӕй. Уӕдӕ ма куыд загътам, афтӕмӕй дзы уыдзӕнис иннӕ адӕмыхӕттыты ӕвзӕгтыл дӕр ӕвӕрд, нӕ? Уый дӕр ма фӕнды ӕмӕ уый тыххӕй та нын цы зӕгъдзынӕ? Уой туххӕн нуртӕкки радзордзӕн. Ну, еци гъуди уой дӕр ӕрӕги фегъустон. Еци студий сӕргълӕууӕгӕй Дарчити Хетӕгӕй йӕ зӕрди берӕ пълӕнттӕ ес. Мӕнӕ нуртӕкки косӕн иронау пьесӕбӕл йӕ ном ин нӕма дзордзӕнӕн, Хетӕгӕй йӕхуӕдӕг зӕгъдзӕй. Удта ма йӕ зӕрди ес, кудӕй балӕрдтӕн, уотӕ уӕхӕн пьесӕ скӕнунцӕ, уӕхӕн пьесӕ райсун, кӕци уодзӕй, кудӕй балдӕрдтӕн, уотӕ уруссагау дӕр, иронау дӕр, удта грекъаг ӕвзагбӕл дӕр. Кудӕй балдӕрдтӕн, уотӕ. Куд уодзӕй, уой ба нӕ зонун. Йӕхуӕдӕг ӕй радзордзӕй. Ӕмӕ нӕм мӕнӕ чи кӕсы телевизормӕ, кӕсджытӕ ма уыдоны кӕдӕм хъӕудзӕн ацӕуын зӕгъӕм, кӕд сын цымыдисаг уыдзӕн. Ӕрбацӕхонон, нӕ? Кӕд уодзӕй? Кӕд зоныс ӕй, кӕд ма уыдзӕн дыккаг хатт? Кӕд уодзӕй, ой нӕ зонун, мӕнмӕ гӕсгӕ сентябри мӕйи гъӕуама уа. Еу бон уодзӕй. На телеграм-бал нин подписаться скӕнӕнтӕ, интернационал, ӕма уоми уодзӕй хабар. Стыр бузныг дын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй нӕ ныхас цымыдисаг рауадис. Мӕнӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ сымахимӕ та фембӕлдзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Уӕдӕ та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Дзӕуджыхъӕуы бирӕфатерон хӕдзӕртты райдыдта адӕмы тӕфдонӕй фӕхицӕн кӕныны рӕстӕг. Иумӕйаг хъармгӕнӕнтӕ цы хӕдзӕртты ис, уыдоны цӕрджытӕ ацы чысыл фӕлварӕн ацӕуынц алы сӕрд дӕр. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы цӕрӕнуӕтты коммуналон хайады кусджытӕ куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй райдыдтой хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Сӕрды райдайӕн Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ ахӕм хъуыды бахастой, цӕмӕй профилактикон куыстытӕ 14 бонӕй фӕкъаддӕр кӕной ӕртӕ боны онг. Уый саразӕн ис ӕви нӕй, ууыл ӕмткӕй ууыл ныхас кӕндзыстӕм нӕ уазӕгимӕ. Уӕдӕ ма абон мах ныхас кӕнӕм Дзӕуджыхъӕуы администрацийы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг Хуасдзауты Омаримӕ. Де зӕр хорз. Бузныг кӕнӕм ӕрбацыдӕ уый тыххӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ мах ныртӕккӕ дзурӕм ахсджиаг темӕйыл, уымӕн ӕмӕ нӕ цӕуыл дзурдзыстӕм, уый ахсджиаг фыццаджыдӕр уымӕй у, ӕмӕ адӕм кӕдфӕнды дӕр тыхсынц мӕнӕ донӕй. Донӕй та цӕмӕ? Хъармгӕнӕн сезон райдайы, уӕдӕ доны хӕтӕлтӕ дӕр куы хорз уавӕр вӕййынц, кӕм та цалцӕг кӕнын сӕ фӕхъӕуы. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ цавӕр уавӕр сты, куыд цӕттӕ стӕм хъармгӕнӕн сезонмӕ ӕви нӕ? Ачы бони бонбӕл муниципалон предприятие кай теплосетьтӕ зӕгъгӕ, Владикавказские тепловые сети, етӕ архайунцӕ хечи фарстабӕл, цӕмӕй зумӕгон адӕм горӕти цӕргутӕ уонцӕ гъар дони хӕццӕ, удта сӕмӕ сӕ квартирити гъар уа. Еубӕл архайунцӕ, мӕнӕ ке загъта, это профилактикон отключениетӕ дӕр хуссунгӕндтӕ цӕуй котельныйтӕ ма сӕ уой туххӕй кӕнунцӕ, цӕмӕй бацӕттӕ кӕнунцӕ зумӕгон сезонмӕ. Сабургай сӕбӕл косунцӕ, архайунцӕ, пълантӕ сӕмӕ ес. Етӕ син бӕрӕггонд ӕрцудӕнцӕ хенур утӕй 22-23 годти отопительный сезон ку нӕма фӕцӕй, уӕд уже сӕ уалдзигон куститӕ бӕрӕг адтӕнцӕ. Етӕ сӕмӕ финст адтӕнцӕ, сӕ пълантӕ конд адтӕнцӕ, ма нур ба чи бони бонбӕл ба хеунӕбӕл архайунцӕ. Е нур ке ниххуссун кӕнунцӕ котельнитӕ, хеуми косунцӕ, архайунцӕ, цӕттӕ сӕ кӕнунцӕ. Хечи хабар закъонмӕ гӕсгӕ лӕвӕрдӕй 14 бони ма нур закъон кӕчи 14 бони дӕттуй хеуони медӕги сӕ кӕнунцӕ. Кӕмидӕрти байархайунцӕ раздӕр дӕр, цӕмӕй адӕн къулумпигонд ма цӕуонцӕ гъардонӕй. Уой туххӕн ма нӕмӕ дзорунцӕ, адӕн дӕр курдиадӕ фӕууй фӕрраздӕр кӕнун нечи хабар. Ма закъонмӕ гӕсгӕ куд зӕгъуй 14 бони, уоми сӕ архайунцӕ, ну кӕми гӕнӕн, гӕнӕн кӕми фӕууй, ба сӕ минкъий фӕрраздӕр кӕнунцӕ. Нечи фарста. Мӕнӕ мардӕбон куыд дзырдтам, афтӕмӕй адӕм фылдӕр тыхсын кӕны уый, ӕмӕ социалон хуызты арӕх кӕцӕй йӕ базонынц. Нӕ адӕм дӕр социалон хуызты вӕййы фыст, зӕгъгӕ, мӕнӕ уыцы уынгмӕ, уыцы уынджы, зӕгъгӕ, ахуыссын кӕндзысты дон, гыццыл йӕ хъарм, йӕ уазал дон, гыццыл уал фӕлӕуут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дзы фыст вӕййы, ома мӕнӕ кӕй кой кодтам, профилактикон куыстытӕ 14 боны, нӕ? Уый уымӕй размӕ дӕр ма дзырдтам цавӕрдӕр нормативтӕм гӕсгӕ загътай, нӕ? Уыцы 14 боны. Строительный нормитӕ ма правилтӕ кӕй уоми финстӕй, уоми финстӕй хече норма. Ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай, мӕнӕ ӕрдӕбон дӕр ма загътон, паддзахадон думӕйы, зӕгъгӕ, ахӕм курдиатимӕ рацыдысты. Цавӕрдӕр депутат афтӕ бамбарын кодта, уый дӕр нӕм ис мӕнӕ ацы гӕххӕтт, зӕгъгӕ, дам, ӕртӕ бонмӕ сӕ фӕкъаддӕр кӕнӕм. Нӕ, ӕмӕ чидӕртӕ сты разы, чидӕртӕ та нӕ. Ома нырма йын ӕма сбӕрӕг кодтой, нырма уыцы хабар нӕу конд, фӕлӕ дӕумӕ гӕсгӕ уый хорз у ӕви ӕвзӕр у, куыд уыдзӕн уыцы хабар? Нурӕй зӕгъдзӕнӕй уотӕ, адӕммӕ гӕсгӕ нӕ цӕргутӕ кӕй уонӕмӕ гӕсгӕ вӕджи хуарз уодзӕй, уой туххӕн ма дӕ дон ӕртӕ бони дӕмӕ хуссунгонд ку уа, уӕд гъар дони хӕццӕ уодзӕнӕ. Куст ка кӕнуй, уонӕмӕ гӕсгӕ бабӕй вӕджи еугур раст нӕ уодзӕй, уой туххӕн ма уони косун гъӕуй, цӕттӕ кӕнун сӕ гъӕуй ба сӕмӕ зумӕгон ечи къумпитӕ ма уа. Енур авари дӕр фӕууй, алчи дӕр фӕууй, кӕмидӕр рауагъта дон, ма удта бабӕй зумӕгон хусунгӕнгӕ уодзӕй. Ма ӕвӕджи еугур уонӕмӕ гӕсгӕ бабӕй. Ӕндӕр енур куд горӕти цӕрӕг мӕхуӕдӕг дӕр ӕй уотӕ ма мӕнӕн дӕр уотӕ хуӕздӕр ӕртӕ бони ку ауд. Фал техникон хабӕрттӕмӕ гӕсгӕ бабӕй ӕвӕджи ӕртӕ бонемӕ алчи бацӕттӕгӕнӕн нӕ фӕууй. Фыст ма дзы уыдис ацы социалон хуызтӕ куы федтам, уӕд уый дӕр ма дзы фыст уыдис, ӕмӕ, дам, ӕртӕ бонмӕ уый гӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ доны хӕтӕлтӕ кӕмдӕр вӕййынц цалцӕггӕнинаг йӕ зӕронд, нӕ? Ӕмӕ уыцы хабаримӕ та куыд кӕнӕм, уыд уыдон куыд ивд цӕуынц, цалцӕг сӕ кӕнынц ӕви нӕ, цавӕр рӕстӕгмӕ? Нур сӕ идетӕ кудӕй загътон, уомӕ гӕсгӕ зумӕгон уже бӕрӕг фӕууй комиссионӕ евгӕй ма сӕ пълӕнттӕ бӕрӕг фӕуунцӕ. Уой хӕццӕ ба ма сӕ уруссагау зӕгъдзӕн, ӕнӕпрессовкӕ сӕ скӕнунцӕ. Удта сӕ ӕнӕпрессовкӕй дӕр сӕ лӕгъуз уавӕри кӕчи хӕтӕлтӕ фӕуунцӕ, етӕ сӕ уже бӕрӕг фӕуунцӕ, май бӕрӕг ка фӕууй хенур мӕн ачи участокӕй евгӕй, ачи гӕппӕлӕй евгӕй, уони ба байевунцӕ. Мӕнӕ запорная арматура, зӕгъгӕ, ахӕм хабар дӕр ма дзы фыст уыди. Уый доны ӕмӕ газ дӕттӕг хӕтӕлтӕй ӕхгӕнӕг кусӕнгарз, зӕгъгӕ, ома уый та кӕмӕ хауы? Фыст дзы уыдис ахӕм хабар дӕр, зӕгъгӕ, дам, уыцы дон хъуамӕ сӕрмагондӕй, ома мӕнӕ ацы запорная арматура кӕй хонынц, уый хъуамӕ ӕхгӕд ӕрцӕуа. Уый кӕмӕ хауы? Запорная арматура предприятие сӕхе медӕг рахгӕнуй, устур многоквартирный хӕдзӕрттӕ бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ та. Уоми ба сӕ управляющийтӕ дзахсин фӕууй, мӕнӕ хечи бон хуссун кӕнджан, управляющийтӕ кенӕ ТСЖ ма сӕ итӕ рахгӕнунцӕ сӕ квартиритӕ ба. Ома алчидӕр йӕ квартирӕ йӕхӕдӕг нӕ? Еуа ви куд? Бунӕй пъадвали ӕхгӕнуй управляющая организация, ка е зонуй, е уже мӕнӕ хечи бон охӕн хабар уодзӕй, ӕхгӕд, ну, в основном сӕ Енур къуырисӕри сӕ фехгӕнунцӕ, объявление фӕууй, раттунцӕ газетмӕ дӕр, удта управляющийтӕ дӕр фӕззунунцӕ ма гъӕуама рахгӕнунцӕ запорная арматура. Енур уохан квартиритӕ ес, ма квартира батареи разӕй ӕхемӕ ес. Ечи запорная арматура ма уоми ба цӕрӕг дӕр ӕхе бонӕй ма рахгӕнуй. Ӕма рагацау куд ку не рцӕуа уодта? Ну, цымыдисаг уодта куд вӕййы? Дадон дӕр рауай. Фал сӕ управляющийтӕ сӕ гъӕуама ӕхгӕнонцӕ. Ну, айдагъ управляющий нӕ, фал кӕмидӕр ТСЖ ес, кӕмидӕр ТСН, кӕмидӕр непосредственное управление ма ами хестӕртӕ ка хӕдзари, етӕ сӕмӕ гъӕуама кӕсонцӕ, ма сӕ ӕхгӕнонцӕ. Отопительный сезони размӕ дӕр раттӕн информаци, мӕнӕ уже райдайдзӕй отопительный, ма управляющая организацитӕ гъӕуама ӕркӕсонцӕ ечи фарстамӕ ба хӕдзарӕбӕл квартири дон ма рауайа, кадр ремонт кӕнуй ма батарейтӕ системӕ нӕ зонуй. Ма уомӕ гӕсгӕ информаци фӕууй. райдыдтон. Уӕдӕ абоны бонмӕ нырма уал уыцы 14 боны, дыууӕ къуыри кӕй хонынц, уыдон уал нырма профилактикон ӕхгӕд чи рцӕуынц, уый афтӕ у, нӕ? Нӕма ивы? Нур балутӕй ма куд загътон, уомӕ гӕсгӕ кӕбидӕр байархайунцӕ и ба раздӕр дӕр. Раздӕр дӕр рауай. Е нур нӕм уӕхӕн дӕр адтӕй, а чанз ма имӕ ку райдӕдта цӕттӕ кӕнӕн хабӕрттӕ, уӕд адӕм дзурдтонцӕ уазалмӕ ма дони раттетӕ ма нур еу котельный ну кени хуссун кодтонцӕ хемайимӕ уӕд фӕстӕмӕ сын равардтонцӕ ма сӕ сӕ графиккӕй сӕ графиккӕй сӕ байивтонцӕ ма сӕ уой фӕсте уӕдта хуссун кодтонцӕ уже ку фӕгъгъардӕр уӕд ма байсхъиамӕт кодтонцӕ байскустонцӕ ече котельный. Уӕдӕ ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн куыд зӕгъдзыстӕм ацы хабары тыххӕй, хъармгӕнӕн сезонмӕ ӕнӕмӕнгӕй рагацау цӕттӕ кӕнӕм, нӕ? Кӕнӕн мадта. Кӕнӕн. Бузныг, бузныг кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Уӕдӕ нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ дарддӕр дӕр ныхас кӕндзыстӕм нӕ уазджытимӕ, сымахӕн та уал зӕгъын, фембӕлдзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Уӕдӕ мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Прививкӕтӕ ницы ӕххуыс сты, кӕд сӕ кӕнай, уӕд уыдонимӕ дӕр фӕрынчын уыдзынӕ. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у, ахӕм хъуыдыйыл хӕст у нӕ республикӕйы цӕрджыты кӕцыдӕр хай. Уӕлдайдӕр та фадынӕджы, ома корь кӕй хонынц, уый ныхмӕ. Афтӕмӕй ма ӕрӕджы нӕ республикӕйы фӕлхасадон цӕстдарды управленийы фехъусын кодтой ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ацы аз мартъи кӕронӕй фадынӕгӕй фӕрынчын сты 31 адӕймаджы, уыдонӕй 22 сывӕллӕттӕ. Куыд раиртӕстой, афтӕмӕй дзы низы ныхмӕ иу дӕр прививкӕтӕ не скодта. Уӕдӕ прививкӕтӕ кӕнын хъӕуы, стӕй сӕ сӕ пайда цӕй мидӕг ис, стӕй фадынӕгимӕ тох кӕнын цы хуызы хъӕуы. Ӕппӕт уыцы хабӕрттӕ нын радзурдзӕн нӕ уазӕг. Махмӕ абоны студимӕ ӕрбацыдис Гуыбиаты Белла, у эпидемиолог. Изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй. Ныртӕккӕ мӕм гӕсгӕ мах нӕ телевизормӕ кӕсджытимӕ, стӕй демӕ дӕр дзурдзыстӕм тынг ахсджиаг темӕйыл. Дӕ хорзӕхӕй радзур мӕ уал нын Белла. Мӕнӕ фадыны кӕй хонӕм, ома корина, уый нӕ республикӕйы ныртӕккӕ цавӕр уавӕр стӕм уыцы низимӕ тохгӕнгӕйӕ? Бынтондӕр ӕвзӕр не стӕм. Дохтырмӕ арӕхдӕр куы фӕрынчын вӕййынц, уӕд бацӕуынц, ӕмӕ дохтыр алцыдӕр хуыздӕр зоны. Хӕдзары бадын нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ацы низы фӕстӕ тынг ӕвзӕр ноджыдӕр низтӕ фӕзынынц, уымӕй ӕвзӕр у, тыхджындӕр у, карз у тынг. Афоныл вакцинаци куы скӕндзысты адӕм, уӕд иу сӕ низӕй нӕ фӕрынчын уыдзысты. Гыццыл сывӕллӕттӕ арӕхдӕр фӕрынчын вӕййынц азӕй фондз азмӕ карӕнӕй уыдон. Хистӕртӕ дӕр рынчын кӕнынц, куыннӕ уыдон дӕр. Вакцинаци фӕкӕнынц царды мидӕг иу хатт. Фӕлӕ райдайынц ӕй кӕнын иу азӕй. Уымӕн ӕмӕ цалынмӕ сывӕллон хъомыл кӕны уыцы карӕнмӕ, уӕд ын мадӕлон иммунитет баззайы. Ис кӕнынц фыццаг прививкӕ, хуыйны вакцинаци, уый. И фӕстӕ кӕнынц дыккаг прививкӕ, уый хуыйны ревакцинаци. Уый фӕкӕнынц карӕнӕй 6-8 азмӕ. Все, иуыл хабар фӕци, уыцы низ махыл никуыуал фӕхӕцдзӕни. Ома, мӕнӕ уыцы иунӕг прививкӕ нын у фаг, нӕ? О, уыцы карӕнӕй чи не скӕндзӕни, кӕнынц ӕй хистӕр дӕр. Рӕстӕджы нӕ стыртӕ дӕр фӕкӕнынц. Махӕн адӕм афтӕ кӕсы ӕмӕ ӕнӕпайда у. Фӕлӕ ды куыд загътай, фӕрынчын цас адӕм сты, се хсӕн чи уыди, ӕхгӕд бынаты нӕ, иу уыдон уыдысты вакцинацигонд, нӕ фӕрынчын сты. Иннӕтӕ уыди нӕ мах ӕмӕ фӕрынчын сты. Се фсымӕртӕ дӕр уыцы карӕнмӕ чи нӕма бахӕццӕ, иу уыдонӕй. Ма уӕдӕ афтӕ зӕгъгӕ ӕнӕпайда у, зӕгъгӕ ма куыд зӕгъдзыстӕм. Иу фӕстӕ хистӕры дӕр куы уа, уӕд фӕкӕнынц. Скодтой ӕмӕ ӕртӕмӕй фӕстӕ та дыккаг хаттӕй скодтой. Иу дӕр фӕци, уже уыйбӕрц азтӕ ӕнхъӕлмӕ нал фӕкӕсынц. Кориуты йӕхӕдӕг тынг карз низ. Рынчын фӕкӕнынц, уже загътон, нӕ сывӕллӕттӕ, хистӕртӕ дӕр. Фӕрсинаг ма дӕ йӕхи куыд ӕвдисы, зӕгъгӕ. О, иу дон куы фӕрынчын вӕййы адӕймаг, уый рынчынӕй. Рынчын адӕймаг вирус улӕфгӕйӕ, дзургӕйӕ, хуыфгӕйӕ, ӕхснырсгӕйӕ дӕр ӕнӕниз адӕймагмӕ дӕр радты. Ӕхгӕд бынат уый размӕ куыд загътон, афтӕ. Фӕлӕ вакцинацигонд куыд уа, уӕд ыл уыцы низ нӕ фӕхӕцдзӕни. Ӕви раздӕр йӕ царды мидӕг рынчын куы уыди уже, уӕд уый дӕр нал фӕрынчын уыдзӕни. Ӕмӕ куы фӕрынчын уа, иу дыууӕ-ӕртӕ къуырийы адӕймаг нӕма не мбары, рынчын зӕгъгӕ дӕн афтӕ. Уымӕн ӕмӕ низ йӕхи никуыд ӕвдисы. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг хуыйны инкубационный период. Уый фӕстӕ райдайы катаральный период, афтӕ йӕ фӕхонынц, йе уӕд низ йӕхи дзӕбӕх ӕвдисын райдайы. Уый фӕзыны хъуыры рыст фӕзыны, фындзтӕ зын райдайы, цӕстытӕ фӕриссынц, конъюнктивит кӕй фӕхонӕм, йе уый. Бӕрӕггонд ацы низӕн ма вӕййы, афтӕ хуыйны фотофобия. Адӕймаг рухсӕй дӕр тӕрсгӕ фӕкӕны ӕмӕ йӕ цӕстытӕ иу ӕрӕхгӕны афтӕмӕй. Иу фӕстӕ фӕзыны тӕвд. Дыууиссӕдз градусмӕ схӕццӕ вӕййы ӕмӕ бындӕр цӕуынмӕ тынг зын вӕййы ӕмӕ иу иумӕй фыддӕр махӕн фыддӕр фӕвӕййы, уымӕн ӕмӕ стӕвд стӕм, нӕ туг хъӕбӕр фӕкӕны ӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ ма дзы фӕзыны. Уымӕй ма бахӕццӕ вӕййы хуыфӕг. Иу уыцы хуыфӕг хаттӕй-хатмӕ ахӕм тыхджын ӕнахуыр вӕййы, ӕмӕ-иу пневмониямӕ дӕр куыд ахӕццӕ уа, афтӕ дӕр дохтырты раз куы нӕ уай, уый дӕр адӕймаг хаттӕй-хатмӕ нӕ бамбары. Уыдоны фӕстӕ адӕймагӕн фӕзыны русы мидӕг фӕдтӕ урссӕртимӕ, ӕмӕ уыцы фӕдтӕ хуыйнынц Феофилатова, Коплика, Бельского. Уый дӕр у ацы низӕн йӕ бӕрӕггонд симптом. Куы фӕзыны, уӕд иу дохтырӕн исгӕнӕн ӕмӕ сывӕра диагноз корь, зӕгъгӕ, афтӕ. Уымӕй фӕстӕ цалдӕр боны рацӕуын гӕнӕн ис, фӕлӕ йӕ бон уымӕй уыцы бон дӕр адӕймаг райдайы фадын сӕрӕй къӕхтӕм. Уыцы фад райдайы хъусты фӕстӕ, дзыккуты быны, ныхыл, цӕсгомыл. Гыццыл фӕстӕдӕр ацӕуы зӕххъуырыл, бӕрзӕйыл, риуыл дӕр. Фӕзыны синтыл. Гыццыл фӕстӕдӕр бонмӕ куы ахицӕн вӕййы, уӕд иу ацӕуы уже бындӕр къухтыл ацӕуы, фӕрстыл ӕмӕ къӕхтыл. Афтӕмӕй-иу куыд фӕзӕгъынц, рафаста, зӕгъгӕ, фадынӕг уый тыххӕй дӕр у. Йӕ ном дӕр уый тыххӕй афтӕ у. О, ӕмӕ раздӕр цы симптомтӕ загътон, фадын адӕймаг куы райдайы, уӕд ноджыдӕр фӕфыддӕр вӕййынц, ӕмӕ адӕймаг йӕхи взӕр фӕхаты. Ӕмӕ дохтырты хсӕн куы уай, уӕд дӕ сдзӕбӕх кӕндзысты, сӕ бон у дзӕбӕх. Фӕлӕ уый размӕ дӕр куыд загътон, ацы низ йемӕ ноджыдӕр иннӕ низтӕ хӕссы пневмония, зӕгъай, менингит, стоматитӕй, зӕгъай, ларингитӕй, бирӕ цыдӕртӕ ма дзы ис, ӕмӕ афоныл хъуамӕ дохтырмӕ бауайат. Вакцинаци дӕр иу уый тыххӕй хъӕуы кӕнын, уымӕн ӕмӕ адӕймаг йӕ бон у, фӕлӕ бирӕ адӕм куы райсӕм, уый дӕр раззӕгъынмӕ дӕр нӕ зонын иу тысяча дӕр уӕд нӕ афтӕ иумӕ иу адӕймаг йӕ бон у мӕ дыккаг хатт фӕрынчын уа кӕд иумӕ къаддӕр дӕр нӕ фӕлӕ ахӕм рынчын фӕуыдзӕни ӕмӕ йӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕндзӕни иннӕ низтӕ дӕр йӕм нӕ фӕзындзысты зӕгъгӕ афтӕ йӕ къӕхтыл йӕ хуысдзӕн иу ныхас о йӕ бон у ма афтӕ дӕр у ӕмӕ арӕхдӕр сывӕллӕттӕ рынчын фӕкӕнынц уымӕн ӕмӕ ӕхгӕд бынаты иу дон Ахуырдзаутӕ дӕр нӕ, гыццыл сывӕллӕттӕ дӕр куы фӕцӕуынц, сывӕллӕтты домӕ-иу дӕр уӕдӕ цы фӕуой, нӕ? Ӕмӕ фӕрынчын вӕййынц иу дӕр арӕхдӕр. Мын прививкӕты кой дӕр скодтай дӕхӕдӕг ӕмӕ мах нӕ горӕты цӕрджытӕн ӕрфарст сарӕзтам, опрос кӕй хонынц, уый, ӕмӕ хорз уаид, куы йӕм бакӕсиккам, нӕ режиссертӕ равдисут ма нын ӕй. Ӕз узӕмыл бирӕ цӕуы азтӕ, ӕмӕ гыццылтӕ куы уыдысты, уӕд алкӕмӕн дӕр кодтон прививкӕ куыд хъуыдис, афтӕ. Дохтыртӕ нын куыд загътой, афтӕ кодтон. Фӕлӕ ныртӕккӕ та нӕ кӕнынц. Мӕнӕн мӕ чызг аллергийӕ сын вӕййы йӕ сывӕллӕттӕн мӕ сын нӕ кӕны. Никӕмӕн сӕ бауагътон. Нӕ бауагътон, стӕй нӕ бауадздзынӕн. Цӕуылнӕ? Ну, ӕцӕг ӕндӕр цӕстӕнгасӕй кӕсын уыдӕттӕм. Дӕ сывӕллӕттӕм прививкӕтӕ разы дӕ кӕнын ӕви нӕ? Ну, прививкӕтӕ ирасны. Ну, это неправильно. Нӕдӕр разы. Цӕуылнӕ? Не зонын цӕмӕн. Уымӕ сын уыд иу стӕртӕ сарӕзтой прививкӕтӕ. Фӕлӕ мӕ нӕ рӕсӕнисты ныхмӕ рӕсӕди прививкӕтӕ уыдон нӕ. Сӕ нӕ бауази. Мӕ ӕз куыд афтӕ хосмӕ тынг мӕхи хизын. Ӕз афтӕ ӕнхъӕл дӕн, не рингты нӕ фӕцардайзӕг ӕз дохтуртӕм мӕ хостӕ нӕ стонӕн. Нӕ хъӕуы прививкӕтӕ. Раздӕр при Советском Союзе прививкӕтӕ ничи арӕзтой, мадӕм здоровье уыдысты. Бирӕ фӕкуыстон сывӕллӕттимӕ ӕмӕ разы дӕн, уымӕн ӕмӕ хъӕуынц, цӕмӕй сывӕллӕтты рынчын ма кӕной, уый тыххӕй. Кодтой, ну, кодтой. Сӕйрагдӕр кӕд уыдон сты, уыдон ӕнӕмӕнгӕй сын кодтой. Уыдон ницытӕ сты. Кӕд йӕ ныййарӕг, зӕгъгӕ, загъта, фӕнды мӕ, мӕ соцсеть хи прививкӕ скӕна, табуафси. Уӕдӕй федтам нӕ горӕт цӕрджытӕм, цы хъуыды ис, уый фехъуыстам сӕм. Ӕмӕ уӕддӕр, Белла, ды куыд хъуыды кӕныс, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ фылдӕр хай разы не сты прививкӕтимӕ. Раст зӕгъыс, уым ӕртӕккӕ цӕуыл ныхас кодтам. Ӕз дӕр мӕхи сывӕллӕттӕн-иу алкӕмӕн дӕр сӕ скодтон сӕхи карӕныл. Вӕййы афтӕ, мӕ сывӕллон фӕрынчын и, о, ис медотвод хуыйны. Раттынц ӕй цалдӕр рӕстӕгмӕ, цалынмӕ сывӕллон сдзӕбӕх уа, йеуӕд ӕй скӕнынц. Уымӕн ӕмӕ вӕййы, ӕртӕккӕ мах бирӕтӕ иннӕ горӕттӕм фӕцӕуӕм, нӕ дарддӕр дӕр фӕцӕуӕм. Ӕмӕ иу та исчи куы фӕхӕца уӕдта. Ӕмӕ фӕндагыл куы февзӕр уа, уӕд фӕфыддӕр ма вӕййы уыцы низ, уымӕн ӕмӕ афоныл дохтырмӕ цалынмӕ бахӕццӕ уай ӕмӕ йӕ куы бамбарай, иу фӕстӕ иу уыцы сывӕллон, сывӕллон дӕр нӕ, фӕлӕ адӕймаг цалынмӕ йӕ не мбары, катаральный период кӕй загътон, цалынмӕ нӕ бацӕуа, уӕд инкубационный периоды фӕстаг дыууӕртӕ бонӕй уже низ кӕндзӕни иннӕ адӕмы, иумӕ ӕвзӕр у. Зонгӕ нӕма кӕныс уӕдмӕ, фӕлӕ адӕймаг куы фӕрынчын уа, сдзӕбӕх и, зӕгъгӕ, уӕд йӕм иммунитет баззайдзӕни цӕрӕнбоны. Социалон хызты ма мӕхӕдӕг дӕр кастӕн ацы фарстамӕ ӕмӕ бирӕтӕ афтӕ дзырдтой, ома ерыс кодтам прививкӕ, фӕлӕ уӕддӕр фӕрынчын стӕм. Чидӕртӕ дзырдта, афтӕ скодтам прививкӕ ӕмӕ фӕфыддӕр дӕн. Ахӕм цӕстӕнгас дӕр ма сӕм уыдис, ома адӕм дӕр алыхуызӕн зонындзинӕдтӕ дӕр алкӕмӕ дӕр алыхуызӕн ис, фӕлӕ уӕддӕр дӕумӕ гӕсгӕ сӕ фылдӕр афтӕ знӕт цӕмӕ сты уыцы прививкӕтӕм? Алы прививкӕ дӕр хъуамӕ кӕнай афоныл. Куы йӕ кӕнай, хъуамӕ дӕхӕдӕг иннӕ низӕй рынчын ма уай. Вӕййы ахӕм низ, ӕмӕ цӕрӕнбонтыл дӕр адӕймаг рынчын кӕны, о, фӕлӕ уый вӕййы тынгдӕр, вӕййы къаддӕр. Мӕ уый къаддӕр куы свӕййы, ӕмӕ адӕймаг дзӕбӕх йӕхи хаты, йеуӕд ӕй кӕнын хъӕуы. Уый фӕстӕ та иу дыууӕ-ӕртӕ къуырийы дӕр дӕхимӕ хъуамӕ кӕсай, мах адӕм та куыд скӕнынц. Иу цы бон дӕр ацӕуынц, ӕртӕккӕ дзӕбӕх боныхъӕд у, нӕ ӕмӕ доны былмӕ ацӕуынц. Ӕртӕккӕ куы скӕной, уӕд дӕхи хъуамӕ фенай ӕмӕ иу ма суазал уай. Уӕд дын уӕдӕ фӕфыддӕр дын уыдзӕни дӕ низ, уӕд вӕййы. Фӕлӕ хъуамӕ дӕхимӕ фылдӕр кӕсай, дӕхи фылдӕр уарзай. Дӕ фарн бирӕ, фӕлӕ ме рмӕны сывӕллон дӕр куы райгуыры, уӕд мады фӕрсгӕ нӕ фӕкӕнынц, разы стут прививкӕтыл ӕви нӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕз хъуыды кӕнын, иу цаудӕр ма ахӕм уыди, бафарстой сылгоймаджы, разы дам дӕ ӕви нӕ, ӕмӕ загъта, уӕдӕ куыннӕ разы дӕн, фӕлӕ дохтыр дӕр ма йын афтӕ дӕр сдзырдта, диссаг ӕм фӕкасти, куыд сразы и, уый. Афтӕ дӕр вӕййы. Уымӕн ӕмӕ, дам, бирӕты сӕ фылдӕр хай нӕ уадзынц. Раст нӕу, афоныл хъуамӕ алцыдӕр. Йе националон календарь ис, нӕ, уым алцыдӕр фыст ис, кӕд кӕй ӕмбӕлы скӕнын афоныл. Иннӕ низтӕ дӕр ма дзы куы и, нӕ, ӕмӕ сӕ хъуамӕ афоныл скӕнай. Ай сывӕллон куы райгуыры, иу уыцы бон дӕр ын скӕнынц иу прививкӕтӕ, о, иу уыдон. Уыдон кӕнынц барӕй. Ербнӕн ацы низӕн загътам, нӕ иу азыл мадӕлон иммунитет лӕууы, иннӕтыл та нӕ. Ӕмӕ хъуамӕ йӕ афоныл скӕнай, ӕмӕ дӕ сывӕллон дын искуыдӕм цӕугӕ тӕрсгӕ нӕ кӕндзынӕ, фӕрынчын дын зӕгъгӕ уыдзӕни йе уый, ӕмӕ ма хӕдзармӕ куы рбацӕуа, ӕмӕ ма дын хистӕр дӕр ма дын куы ис, зӕронд усӕй, зӕгъгӕ, зӕронд лӕгӕй, йе уыдон та куы фӕрынчын уой, уӕд та. Йе уӕд иу цы сылгоймагӕн, уый цы ныййарджытӕн, зӕгъгӕ, хуыздӕр уыдзӕни, уыдонмӕ ма кӕсынмӕ. Уый дӕр раст. Уӕдӕ загътам, низ йӕхи ӕвдисын куыд райдайы, уый дӕр фӕстӕмӕ куы раздӕхӕм фадынӕгмӕ, уӕд мӕ мӕнӕ статистикӕйы кой куы кӕнӕм, уӕд та цавӕр у? Ома, дӕхӕдӕг мӕ бамбарын кодтай, уӕлдӕр, зӕгъгӕ, дам, уыйас зын уавӕры не стӕм, нӕ? Не стӕм. О. Раздӕр-иу вакцинаци, афтӕ дын зӕгъдзынӕн, раздӕр вакцинаци цалынмӕ нӕ уыди, уӕдмӕ дыууӕ азӕй цыппар азмӕ адӕм, бирӕ адӕм-иу рынчынтӕ кодтой. Ӕртӕккӕ та вакцинаци фӕстаг хатт кӕд ӕрхъуыды кӕндзынӕ? Раджы уыди, рагӕй. Ӕртӕккӕ дӕр тынг бирӕ не стӕм, афтӕ иу гыццыл чи нӕ уагъта вакцинаци йӕхицӕн кӕнын, нӕ уыдон ӕртӕккӕ рынчын кӕнынц арӕхдӕр, ӕндӕр нӕ. Фӕлӕ вакцинаци куы фӕзынди, йе уӕд иу уыцы дыууӕ-цыппар азӕй адаргъ сты фараст-дӕс азмӕ, иуый хуыздӕр нӕу, бирӕ хуыздӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ прививкӕты ахадындзинад та уӕддӕр цӕй мидӕг ис? Загътай, хъӕуы сӕ кӕнын ӕнӕмӕнгӕй, уый бамбӕрстам, куыд дохтыр, афтӕ нӕ ды бамбарын кодтай. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ дарддӕр куыд уыдзӕни? Адӕм фылдӕр ӕздӕхдзысты Херосы прививкӕтӕм, ӕрцӕудзысты уымӕ ӕмӕ хъӕуынц? Хъӕуынц, бирӕтӕ дзурынц хъӕуынц, уӕддӕр ӕй фехъуыстам, нӕ? Мах мӕрдты Бирӕ не сты, фӕлӕ. Больницӕмӕ куы бацӕуай, адӕммӕ куы фехъусай, куы дӕм бацӕуынц ӕмӕ куы базонынц, ӕви адӕймаг куы фӕрынчын вӕййы, уӕд йӕм расследование фӕкӕнӕм, нӕ кӕй фӕхонӕм йӕ уый. Ӕмӕ йӕ уым мах дзурын куы райдайӕм адӕмимӕ, уӕд афтӕ фӕзӕгъынц, йе рмах фӕнды, йе рмах фӕнды. Ома, зӕгъгӕ, хъуамӕ дохтыр уын цы дзуры, цалынмӕ сывӕллон дӕ, йе уыдон кӕ. Уӕлдай вакцинӕ адӕммӕ нӕй. Цӕмӕй кӕндзыстӕм, уӕдӕ уыдон дӕр ӕхца сты, уӕлдай хардз. Ма скӕйӕ, дӕ ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕн, ӕмӕ дӕ бинонтӕ дӕр дӕ фарсмӕ дзӕбӕх уыдзысты. Уый дӕр раст О, ӕмӕ иу уыцы адӕм иу скӕнынц сӕхицӕн фыццаг ӕртӕ боны, куыддӕр фӕзынди рынчын, фыццаг ӕртӕ боны фӕстаг хатт рынчынимӕ куы уыдысты, скӕнынц сӕхицӕн прививкӕ. Фыццаг. Ӕмӕ нал фӕрынчын вӕййынц. Ӕмӕ йӕ бамбарынц, уый цы дзӕбӕх у, уый куыд пайда у. Уӕдӕ дарддӕр та Германы фадынӕджы кой ма куы кӕнӕм, уӕд адӕймаг цас вӕййы йӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ рынчын? Рынчын? Йе рдыны куыд зӕгъон, йе ркӕд бирӕ низтӕ йӕ адӕймагӕн, уӕд йӕ адаргъ вӕййы иу цы рӕстӕг. Нӕ, иу дӕс 15 бонмӕ дӕр. Вӕййы та афтӕ, ӕмӕ иу фондз бонмӕ дӕр фӕвӕййы, райдайы ӕмӕ фӕвӕййы. Именно катаральный период кӕй хонӕм, йе уый йӕхи вдисын куы райдайа, йе уӕд. Ӕмӕ дарддӕр та куы схох адӕймаг, уӕд йӕхи куыд хъахъхъӕнын хъӕуы? Никуыд. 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 Уӕдӕ иммунитет дӕм куы уа, уӕд ма дӕхи цӕмӕ хъахъхъӕныс? О, дӕр ма куы дзырдтам, иммунитет ӕнӕхъӕн царды мидӕг уыдзӕни, нӕ? О, ӕнӕхъӕн царды мидӕг. Адӕймаг фӕдзӕбӕхдӕр вӕййы, уыцы фӕд куыд рацыди уӕлейӕ бынмӕ, афтӕ дӕр-иу фӕстӕмӕ ацӕуы, фӕурс вӕййы. Ӕмӕ-иу иннӕ симптомтӕ бынмӕ дӕр ӕрцӕуынц, ӕмӕ адӕймаг йӕхи дзӕбӕх хатын райдайы. Все, йе уымӕй фӕстӕмӕ нал фӕрынчын уыдзынӕ. Ӕндӕр ницы. Сывӕллӕттӕн дӕр афтӕ цӕуы, ӕнцонтӕй? Нӕ, сывӕллӕттӕ фыддӕр, зындӕр уыдонӕй зындӕр мӕ уый тыххӕй фӕзӕгъынц, сывӕллӕттӕн скӕ, цалынмӕ гыццыл сты иумӕ афонмӕ. Уыдонӕн сӕ иннӕ низтӕ кӕй бахӕццӕ вӕййынц, уыдон фыддӕр иу фӕвӕййынц сывӕллӕттӕм. Уымӕн ӕмӕ сӕ иммунитет хистӕр адӕймаг куыддӕр хистӕр кӕны, афтӕ йӕ иммунитет хъӕддыхдӕр кӕны. Гыццылӕн та цалынмӕ у, афтӕ дӕр ын хъӕддых нӕу уый тыххӕй. Мӕ цӕмӕй ныййарджытӕ фыццаджыдӕр цы бакӕнынц, фӕтӕрсынц, нӕ сывӕллонмӕ виппайды, зӕгъгӕ, мӕнӕ гыццыл цалдӕр куы йӕм фӕзын исты фадынӕг, зӕгъгӕ, гыццыл дӕр уӕддӕр тӕрсын райдайынц, тыхсын. Мӕ цӕмӕй ныййарджытӕ ма тӕрсой, уый тыххӕй сын цы зӕгъдзынӕ? Фыццаджыдӕр цы бакӕнын хъӕуы? Дохтыр, ӕвӕццӕгӕн. О, куыддӕр уӕ сывӕллон фӕрынчын вӕййы, йӕхи взӕр хаты, дохтырмӕ бадзурут. Ӕз дӕр мӕхӕдӕг дохтыр дӕн, мӕнӕн мӕ сывӕллӕттӕ куы фӕрынчын вӕййынц, уӕд сӕм мӕхӕдӕг никуы фӕкӕсын, ӕз бадзурын дохтырмӕ, ӕмӕ ӕз мад дӕн. Дохтыр, дохтыр. О, ӕз мад дӕн. Ӕмӕ иумӕ дохтыр ӕрбацӕуы, ӕркӕсы, цы зӕгъа, ӕмӕ цӕгӕйдӕр афтӕ у, йе цытӕ зонын, йе уӕд мӕ ферох вӕййынц иу цафон. Уымӕн мӕ тыхсгӕ фӕкӕнын. Фӕкӕнынц нӕхиуӕттӕн ӕмӕ афтӕ дӕр Ӕрмӕстдӕр иу уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ адӕймаг йӕ тыхст фӕфыддӕр вӕййы, йӕ сӕрызонд та фӕкъаддӕр вӕййы, цыма афтӕ йӕ зӕрдӕ тынгдӕр кусын райдайы. Ӕмӕ-иу дохтырмӕ-иу уӕхи равдисут, цы ӕмбӕлы, кӕд хъӕуы, уӕд уӕ больницӕмӕ бакӕндзӕни. Кӕд нӕ хъӕуы, ӕз дын нӕ зӕгъын, вӕййы тынг карз, йӕхи вдисы. Вӕййы та афтӕ, фӕхуыздӕр, хуыздӕр-иу мӕ ницы вӕййы. Мӕ иуӕй хӕдзары йӕ бон у, мӕнӕ-иу ныууадза, фӕлӕ адӕймаг рынчын куы вӕййы, йе уый дӕр ма байрох кодтам. Куыддӕр адӕймаг фӕрынчын и, афтӕ ӕддӕмӕ цӕуынӕй нӕ хъӕуы. Карантин кӕй хонынц, йе уый. Мӕ хӕдзары, цӕмӕй иннӕ адӕймаг ма фӕрынчын кӕна. Уыдон адӕм кӕд исты зӕгъинаг ис ацы низы тыххӕй сӕрмагондӕй нӕ телевизормӕ кӕсдзӕн, мӕнӕ чи ма тыхсы ацы низы тыххӕй сӕрмагондӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр ацы прививкӕтыл мӕт кӕнынц сӕ фылдӕр. Хъӕуы кӕнын. Ӕртӕккӕ йӕхи тынгдӕр равдыста ӕмӕ мах бамбӕрстам, вакцинаци чи нӕ кодта, иу уыдон рынчын кӕнынц. Ӕмӕ-иу бацӕут, уӕхи равдисут, кӕд уӕм абоны бонмӕ ницы рисдзӕни, скӕнут иу цы вакцинаци ӕмӕ-иу тыхсгӕ мауал кӕнут. Ӕмӕ иннӕ адӕмы дӕр фылдӕр уарзут, фылдӕр хъахъхъӕнут, фылдӕр сӕ уарзут. Фыццаджыдӕр уӕ бинонты, уӕ кусгӕ кӕимӕ кӕнут ӕмӕ ӕддӕмӕ дӕр ӕнӕуый куы рацӕуай дуканимӕ, иу цы дуканимӕ бацӕудзынӕ ӕмӕ уым дӕр адӕмы фӕрынчын кӕндзынӕ. Цыма дӕ фӕрсинаг уыдтӕн. Ныр мӕнӕ ӕрдӕбон дӕр ма ӕрфарста, чидӕр загъта, ома никуы скодтон, хъӕугӕ дӕр мӕ никуы бакодта, зӕгъгӕ. Ӕмӕ гьер ахӕм адӕм ис, ӕвӕццӕг, куыннӕ уыдзӕни, ӕппындӕр иу хатт дӕр прививкӕ чи не скодта, уый нӕ? Ис, фӕлӕ уыцы адӕймагӕн ахӕм иммунитет хъуамӕ уа. Ма ӕз нырма ахӕм адӕймаг нӕ федтон. Алы низмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн. О, алы низмӕ. Ацы низ, зӕгъын, тынг карз у. Ӕхгӕд бынаты йе рмахызтӕ мыртӕг кӕны, ӕмӕ ӕз рынчын куы уаин, ӕмӕ ды вакцинацигонд куы нӕ уыдзынӕ, и уӕд фӕрынчын уыдзынӕ. Цыфӕнды дӕр иммунитет дӕм куы уа, уӕд. Маскӕ дӕр куы Маскӕ нӕ, маскӕ у, маскӕ хорз у, фӕлӕ мах ӕртӕккӕ бирӕ маскӕтӕ дарынц нӕ адӕм. Ну, рынчын кой, уӕддӕр сӕ нал фӕдарынц, тӕккӕ рынчын чи уый дӕр нал скӕны. Куыд ӕй растӕй куыд схонон, нӕ зонын, ер рынчын куы вӕййы раззӕгъыс, хъуамӕ рӕсугъдӕй рацӕуон. Иннӕ адӕм кӕй фӕрынчын кӕндзӕн, иуыл хъуыды нӕ фӕкӕны. Фӕлтау уый хӕдзары бадыди, ды куыд зӕгъыс, дӕ уӕлӕ маскӕ скӕм, афтӕмӕй цу, фӕлӕ уӕддӕр ацы низимӕ афтӕ цӕуын нӕй. Стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Абонимӕ мӕ гӕсгӕ нӕ ныхас цымыдисаг рауад, уыд нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр, стӕй мӕнӕ мӕхӕдӕг социалон хуызты цы адӕмы фарстатӕм кастӕн, уыдон дӕр тынг тыхсыдысты, дзырдтой ӕмӕ не мбӕрстой, куыд кӕной, цы кӕной, прививкӕ хъӕуы ӕви нӕ хъӕуы, йӕ ахадындзинад цӕй мидӕг ис, фӕлӕ куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ сӕрмагонддӕр у уый, ӕмӕ прививкӕтӕ кӕнын хъӕуы. Хъӕуы. Ӕнӕмӕнгӕй. Бузныг уыд нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Бузныг. Нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ. Бузныг, абон махимӕ кӕй уыдыстут, уый. Ӕнӕниз, ӕнӕмаст ут ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.